Hoa here mā, ʻia ora na, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārereiraʻa i teie pō, te veʻa nā ʻoutou, te mau tumu parau rarahi. Tē parare noa ra te mau rāʻau taʻero i niʻa i te tino o tō tātou nei fenua, fifi e tūʻino nei te oraraʻa ʻutuāfare. I teie pō faʻaroʻo mai tātou te hepohepo o te hōʻē metua vahine, tāna tamaiti tei topa i roto, e nō te tuatāpapa roa mai i teie tumu parau, fāriʻi roa mai tātou i tā tātou manihini iā Georges Ariotima, mero o te tōmite faʻatere o te ʻāmuitahiraʻa e aro nei i te mau rāʻau taʻero i Pōrīnetia nei. Hiʻo atoʻa mai tātou te parau o teie taoʻa piʻihia, squishy, haʻuti teie e nounou-hia e te mau tamariʻi i teie mau mahana, e ʻo tā rātou e ʻite nei, ʻaita e natirara, e riro rā ē, e taoʻa atoʻa teie nō te tamaru i te tino e te feruriraʻa. I te pae o te tūʻaro, te fārereiraʻa pupuhi airsoft a te tāʻatiraʻa Taishan Ops Airsoft, tei tupu teie mahana i te ʻāua nō Vairaʻi, hau i te 30 taʻata pupuhi tei ʻāmui atu, e ʻua manuia teie fārereiraʻa mātāmua. Haere roa atoʻa tātou i roto i te mau motu, peu mātauhia iho ā te reira ʻia topa anaʻe te iʻa, e riro roa te uahu ei vāhi fārereiraʻa, i raʻi roa atoʻa tātou teie pō nō te ʻāpeʻe te feiā teuteu i te pae hopeʻa o tā tātou nei veʻa. E ʻiritiraʻa ra i tā tātou nei veʻa, tē ʻūʻana noa ra te parau nō te rāʻau taʻero i niʻa i tō tātou nei fenua, te ʻino tāna e faʻatupu nei i niʻa i te taʻata, e i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, te ʻohipa ia i orahia mai te hōʻē metua vahine i teie hepetoma, ʻaita ʻoia i taʻa i te ʻohipa i tupu, maoti tōna onoono, ʻua tuʻuhia tāna tamaiti i roto i te rima a te mau taote, ʻua ʻāpeʻe atoʻa atu ʻo Sam Teinaore iāna nō te haruharu mai i tōna manaʻo hepohepo i roto i te hōʻē tere o tā Sam i ʻāpeʻe atu i te hōʻē mero o teie tāʻatiraʻa e aro nei i te rāʻau taʻero i niʻa i te tahua nō tō tātou nei fenua. Mau ʻohipa terā, ʻaita paʻi ʻua ʻite aʻenei i roto i te oraraʻa. Nō te mea ʻia pō ʻaita ʻōna e taʻoto. ʻAita ʻōna e taʻoto nei, haere noa ʻōna nā roto i te fare, e te tahi e horo ʻōna e te mea, e te purōmu, ʻaita ʻoe e taʻa e aha te mea haerehia nei. E mea māuiui roa. Hoʻiraʻa mai, i tupu ai terā ʻohipa. ʻUa parau ʻōna ia tāʻu tamaiti, faʻaea noa ʻoe i reira, haere ʻoe fārerei iā māmā. Hoʻi mai, ʻaita i maoro. Haere haʻamau ʻōna, mea ʻōna tōna pāpā. Teie hitu ra māua e ana nā niʻa i te purōmu, e toru mahana ʻōna moʻe ra. E haere noa māua, ʻaita i ʻite e au mea faʻataʻahia. Faʻataʻahia iho ā nō te mea ʻaita paʻi ʻua ʻite e aha terā ʻohipa e tupu. Haere atu ʻōna e faʻaineine te, ʻau nā ʻō mai iāʻu ē, ʻia horo anaʻe tāua, e hiʻo paʻi tāua i te pae purōmu, ē. ʻIte anaʻe paʻi māua, horo atu te tahi ʻau. Māua e horohoro haere roa māua i ʻaore i Tinihau. E, tē ʻite nei māua iāna i te pae nā ʻō mai o terā parking. Tē pārahi nei, e ueue noa ra ʻōna iāna. Nāna i horo i ʻō urgence, mea tē haere ra paʻi māua i reira. Horo atu ʻōna e parau ē, il faut paʻi haere tauturu paʻi i tāna tamaiti. Nā ʻōhia mai, il faut ʻoe appeler te pompier. Appeler atu ra ʻōna te pompier o Pīraʻe. ʻAita rā hoʻi terā mau feiā e mea, ʻua ani paʻi ʻōna te tauturu, il faut paʻi tauturu paʻi. Nā rātou i haere tiʻi. Tō rātou haereraʻa tiʻi, ʻua haere hoʻi ʻōna i roto i terā pereʻoʻo e au ē, ʻaita hoʻi e rāveʻa ʻahu tāna, ʻua ruhiruhi roa. Il faut hoʻi e haere, ʻāfaʻihia i te fare maʻi. ʻUa. Teie mahana tō roto ʻōna i te fare maʻi. Tō roto ʻōna i te fare maʻi, tō roto i te rima o te taote. Terā hoʻi paʻi te mea hinaʻarohia, ē? Parce que terā pō ra, ʻaore tōʻu i māuruuru, e aha ʻōna i tuʻuhia mai e rāpae, e ʻere paʻi ni. Nā hea ʻoe e parau nei, ē, il faut paʻi e hiʻo atoʻa paʻi e terā mau feiā mai terā, nō te mea ʻia parau nei hia, terā tōna fifi, il faut paʻi e mea, ē? ʻIa paʻi e hiʻohiʻo noa, ʻaita e hōʻē mea, il faut tuʻu ʻaita. E ʻere, nō te mea tōna fifi, tō roto i tōna upoʻo. ʻAita e nehenehe e faʻahapa ia mea, ia mea, ia mea, ʻaita. ʻAita e hinaʻaro. Terā noa rā tāʻu e ani, il faut hoʻi e ʻimihia te rāveʻa nō terā mau tamariʻi mai terā. Teie nei tē hinaʻaro ra vau e poroʻi i te mau ʻutuāfare atoʻa. Mai te peu tē vai ra tō rātou fifi mai terā, tā rātou mau tamariʻi, il faut e ʻimi te rāveʻa. E toro te rima, nō te mea e fifi. E nō te tuatāpaparaʻa mai i teie nei tumu parau, faʻariro mai tātou tā tātou nei manihini, ʻoia hoʻi ia Georges Ariotima, mero o te tōmite faʻatere o te ʻāmuitahiraʻa e aro nei i te mau rāʻau taʻero. Georges, ʻia ora na maitaʻi i tō tāua fārereiraʻa i teie pō. Tāʻu uiraʻa mātāmua, 285 piʻiraʻa mai te ʻōmuaraʻa o teie matahiti, ʻia faʻaauhia i te matahiti i maʻiri, ʻua tātaʻi piti teie nūmera, e nūmera fifi mau teie, i tō ʻoe hiʻoraʻa, e aha te tumu o teie maraʻaraʻa? Nā mua roa, fāriʻi mai ʻoutou ʻia fāriʻi mai te hei nō te aroha. Haʻamāuruuru maitaʻi mai nei mātou e fāriʻiraʻa mai ia mātou i te tahuʻa tā ʻoutou. Hinaʻaro nei au e faʻataʻa i te tāpaʻo aroha taʻa ʻē. Te mau ʻutuāfare atoʻa e ora nei i roto i te peʻapeʻa, te hepohepo, te ʻoto. E au teie tumu parau tā tātou i faʻahiti iho nei nā roto i teie māmā. ʻOia. Teie nūmera tā mātou i tītiʻa mai mai te haʻamataraʻa teie matahiti, haʻamataraʻa matahiti, ʻōpuaraʻa matahiti, mea peʻapeʻa roa. Mai te huru ʻua tātaʻi piti, ʻia faʻaau tātou teie matahiti i maʻiri aʻe nei, te nūmera tā ʻoe faʻahiti, te reira hoʻi, te reira te ʻohipa i tupu nei. E aha te tumu? Nō te mea, tē onoono noa nei tā tātou mau tamariʻi. Nō te haere tapihoʻo teie ʻavaʻava taʻero, teie tirotiro. I roto i te rima tā tātou mau uʻi tamariʻi, i te parau nō te moni. Mai te peu e tae noa hōʻē taime e faʻaea, e ō te feruriraʻa i roto ia rātou e ʻatire nā tātou e taparahi ia tātou iho. I mua i teie maraʻaraʻa, Georges, i mua i teie maraʻaraʻa o teie nūmera, pēneiaʻe e nehenehe parau ʻaita paʻi te mau taʻata e ʻapo nei teie mau haʻamāramaramaraʻa tā ʻoutou e hōroʻa nei. ʻOia ia, tō te tahi tātararaʻa e nehenehe e tāpeʻa mai. Nō te mea, tā mātou fā, te ʻohipa tā mātou hinaʻaro, ʻia nohonoho hōʻē tāpura ʻohipa nō te faʻaararaʻa, nō te pōraʻa tamariʻi, te mau mahana atoʻa. ʻIa ʻite rātou e aha te auraʻa te ʻavaʻava taʻero, mea nāfea tōna hāmaniraʻa. ʻA tahi, ʻa piti, e aha te ʻohipa i tupu i niʻa i tōna tino. Nō te mea te ʻavaʻava taʻero, nō te mea mea hāmanihia, e taparahi hoʻi ʻōna tōna tino, te pae hoʻi ra nō te roro. E ʻa toru, e aha te ʻohipa tāna i faʻatupu i roto i tōna oraraʻa ʻutuāfare, tōna oraraʻa i roto i tō tātou taiete. Terā te mea faufaʻa, ʻia ʻite te tamariʻi, ʻia roaʻa ia mātou nō te haere fāfā te rahiraʻa o te mau tamariʻi, ʻeiaha rātou e moemoeā, ʻeiaha rātou e hinaʻaro, ʻeiaha rātou e, mai te huru e nō te haere noa e hiʻo, e aha rā te huru te ʻavaʻava taʻero, ʻeiaha tēnā feruriraʻa i ō roto tō rātou upoʻo. E aha te mau rāveʻa tā ʻoutou e tītau nei nō te haʻamaitaʻiraʻa i te mau haʻamāramaramaraʻa tā ʻoutou e hōroʻa nei? Tā mātou e tītau noa nei, e tāmau mātou roto te fare haʻapiʻiraʻa. Nō te haere faʻaararaʻa. Nō te haere faʻaara te mau tamariʻi, e aha te ʻohipa tā teie tirotiro e faʻatupu, mai tāʻu i parau iho nei, i niʻa i te tino, i roto i te oraraʻa ʻutuāfare. Tā mātou e tītau noa, tā mātou e tīaʻi noa nei, nehenehe mātou ʻia nohonoho paʻi e rave ʻāmui i te ʻohipa. Tē vai nei mātou, tē vai ra te pū nō te haʻapiʻiraʻa. E aha te tumu tē ʻōpanihia ra ʻoutou i tomo? Mai te huru, mai te huru. ʻUa ani ana mātou e, nehenehe ānei mātou i tomo i roto te mau fare haʻapiʻiraʻa, nō te haere faʻaararaʻa, nō te haere paraparau, taʻua parau, tā rātou mau parau tamariʻi, ʻaita e fāriʻihia nei. I roto i tō ʻoutou mau tere, Georges, ʻia fārerei ānei ʻoutou i te mau feiā e rave nei i teie nei rāʻau taʻero, te rahiraʻa te feiā ʻāpī, tāne ānei, vahine ānei? ʻUa faʻaara nei e hōʻē faito matahiti, hōʻē tamariʻi nō Bora Bora. E 9 tōna matahiti. Tē vai ra te mau, e tītau ʻōna. ʻEiaha nō te tāmata, nō te puhipuhi. Te mau mahana atoʻa, e tītau ʻōna tōna metua, tōna mau fētiʻi, tōna mau hoa. ʻIa nehenehe ʻōna e puhipuhi. E te auraʻa. Te auraʻa. Te ʻohipa i tupu. ʻUa topa. ʻUa topa i roto. ʻUa topa i roto, mai te huru e tae, ʻua tae hōʻē taime, ʻaita ānei terā mea e huru ʻē i niʻa ia rātou. Terā ia te faito matahiti tā mātou e tāpeʻa nei. Terā e 9, 10, 10 matahiti. Tē vai atoʻa nei te faito matahiti 40, tē vai ra te tahi mau tāne vahine, ʻua metua tāne, ʻua metua vahine, ʻua pāpāruʻohia. Tē vai atoʻa nei te pārahi noa nei i roto, te pārahi noa nei i roto, te pārahi noa nei i roto te tirotiro. E aha te tumu rātou e faʻaoti ai e rave i te rāʻau taʻero? Nō te tāmata ānei, te parauraʻa e tē vai ra paʻi te tahi pūai taʻa ʻē, tāna i hōroʻa mai i roto paʻi i te tino. Tēnā taime, Tē vāvāhi ra i teie ʻāvaʻe taʻero tō ʻoe tino, mai te peu paʻi e ō terā mau faʻanahoraʻa i niʻa i tō ʻoe tino. E ʻere te ʻohipa maitaʻi, e ʻere nō te haʻamaitaʻi i tō ʻoe tino, nō te taparahi maitaʻi i tō ʻoe tino e tō ʻoe roro. E te pae hopeʻa nehenehe parau e te ʻōnohi ia, te ʻūputa hopeʻa. E ʻoia mau. Tē vai te tahi nūmera tā mātou i tāpeʻa mai, mai te haʻamataraʻa teie matahiti, 20 taʻata, taureʻareʻa tāne, tei tāri ia rātou, nō teie ʻāvaʻe taʻero, ʻia puhipuhi na rātou, teie nei hoʻi te mea, mai te huru e faʻaroʻo paʻi rātou i te reo i roto i tō rātou upoʻo, haere tāri ia rātou. Te ʻohipa i tupu nei. Mai te ʻāvaʻe tēnuare tae roa mai te taime, 20. 20 taʻata tei tāri ia rātou. Taʻa ʻē noa atu. Taʻa ʻē noa atu te ʻohipa tā Charles Royer e rave nei. E hia, 200 paha taʻata tāna i nahonaho iāna, ʻia ʻore rātou e tāri ia rātou. Nā roto te mau taime i tītauhia ʻōna e tomo roto i te ʻutuāfare, nō te faʻaora mai ia rātou. E aha te poroʻi hopeʻa nō tō tāua fārereiraʻa i teie pō? Poroʻi hopeʻa. Tē tāparu nei mātou. Te mau feiā e tāpihoʻo nei teie ʻohipa. ʻA tīrē na tātou te taparahi ia tātou iho. Te ʻohipa i tupu nei, tē haere nei tātou i te ito rāpae. ʻA faʻaʻī mai nei, e ʻere tātou e taparahi nō tātou iho. Te parau nō te moni, ʻa tīrē, e ʻere nā tātou teie peu, e ʻere nā tātou teie faʻanahoraʻa. Māuruuru maitaʻi, Tioti, i tō ʻoe tāpaparaʻa mai i tō te veʻa nā tātou, haʻamanaʻoraʻa e mero ʻoe o te tōmite faʻatere o te ʻāmuitahiraʻa e aro nei i te mau rāʻau taʻero, māuruuru maitaʻi i tō ʻoe tāpaparaʻa mai. Māuruuru maitaʻi. E te tahi parau poto nā tātou ananahi, e ruru te tōmite poritita a te tāpura huiraʻatira nō te faʻaoti e tāpiri, ʻaore rā ʻaita i te pupu tāvini huiraʻatira nō te faʻatāhuri i te faʻatereraʻa a te peretiteni Brotherson, e fārerei ia te mau pupu poritita i teie hepetoma i muri. Mai horo tātou te parau nō te poritita, nā hea e ārai i te ʻūrī taehae, ʻaore rā te mau rave ʻinoraʻa e ravehia nei e te mau ʻanimara, te uiraʻa ia e au ʻia tuʻuhia i mua i te mau ʻohipa i tupu i te mau mahana i maʻiri, ʻua tere atu mātou i roto i te hōʻē tāʻatiraʻa e faʻarata nei, faʻaineine atoʻa ra te mau ʻūrī i Tarava nō te fāfā atu te tahi mau pāhonoraʻa, ʻa hiʻo mai. I mua i te mau fifi ʻūrī o tei tupu i te mau mahana i maʻiri, tītauhia ʻia feruri maitaʻi i niʻa i te tahi mau rāveʻa pārururaʻa. Te uiraʻa rā e tiʻa nei ʻia faʻarata e haʻamaitaʻi i te hōʻē ʻūrī taehae. ʻAita e tano ʻia parauhia e mea ʻino terā e terā ʻūrī, tē vai ra te mau ʻūrī o tei ʻore i haʻapiʻihia te peu, o tei hohoni nei te taʻata pēneiaʻe nō tō rātou hoʻi mataʻu, e tē vai nei te mau ʻūrī mai te taʻata paʻari riʻi hoʻi te huru, fifi riʻi paʻi i roto i te roro, maʻamaʻa riʻi paʻi, hōʻē ʻūrī maʻamaʻa, fifi riʻi i roto i te roro, ʻaita e rāveʻa nō te reira. Te mau ʻūrī rā o tei ʻore i haʻapiʻihia te peu maitaʻi, terā rā e nehenehe e raveravehia. Assis. Debout. Nō te mau taʻata faʻaineine ʻūrī, mea au aʻe ʻia ārai hou te fifi ʻa tupu ai. E nō reira, tītauhia ʻia haʻapiʻi maitaʻi te mau ʻūrī, ʻeiaha noa ra, te mau fatu ʻūrī atoʻa ra. Nous éduquons les chiens. Tē faʻarata nei mātou i te mau ʻūrī. Tē haʻapiʻi atoʻa nei rā mātou i te mau fatu ʻūrī, mā te hōroʻa atu ia rātou, e i te mau rāveʻa atoʻa ʻia faʻaroʻo maitaʻi tā rātou mau ʻanimara ia rātou. I roto i te tāʻatiraʻa, tē hōroʻa nei rātou i te tahi mau haʻapiʻiraʻa, terā rā. E mau ʻūrī tataʻu atoʻa teie e faʻaineine nei ia rātou nō te mau tataʻuraʻa. E ʻia roaʻa mai te tahi ʻūrī rata, tei faʻaroʻo maitaʻi, tītauhia te tahi tau haʻapaʻariraʻa nā te mau fatu ʻūrī. Pēneiaʻe ʻua ʻite atoʻa paha ʻoutou te reira nā niʻa i te rāveʻa natirara, te parau ia nō teie taoʻa squishy. Rahi te mau tamariʻi e māʻimi nei i teie taoʻa haʻuti nā roto i te mau fare toa, terā rā, i te reo o vetahi e au ra ē, ʻua riro te reira e rāveʻa nō te tāmarū i te tino e te feruriraʻa atoʻa ra, ʻa hiʻo mai. Teie te taoʻa piʻihia nei squeegee tā te mau tamariʻi e haru nei i teie nei mau mahana, e ʻo tā rātou e ʻite noa nei i niʻa ia TikTok. I roto i te mau fare toa nō te fenua nei, mea tere te mau hoʻohoʻoraʻa, vetahi tē tītō noa ra te mau paʻepaʻe hoʻohoʻoraʻa i te mau mahana atoʻa. Malgré que ce soit les vacances, c'est Noa atu e tau faʻafaʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa teie, e tere maitaʻi hoʻi te mau hoʻohoʻoraʻa, e huti mai te mau tamariʻi i tō rātou mau metua, nō te hoʻo i teie mau taoʻa. Pour en avoir. Teie hoʻi taua metua ra ʻo tei arataʻi roa hia mai e tāna mau tamariʻi i roto roa i teie fare toa, nō te hoʻo mai te tahi squeegee ʻo tā rātou i ʻite i niʻa i te natirara. Je connais pas vraiment ce jouet, mais ʻAita vau e mātau nei i te taoʻa, nā tāʻu mau tamariʻi i arataʻi mai iāʻu i ʻō nei nō te hoʻo mai tā rātou squeegee. E au ra ē, tē vai nei te tahi mau squeegee varavara roa. Teie hoʻi tā rātou e tāpapa mai nei. Noa atu paʻi e mea ʻāpapa noa i te fare. Ça devient quasiment une collection à la maison. Rau te mau huru squeegee e vai nei. Te hōhoʻa siaopau, te pata, tē vai atoʻa nei te hōhoʻa māʻa hotu e te vai atu ra. E ʻere noa ra te mau tamariʻi teie e rave nei i teie taoʻa, inaha rāveʻa atoʻa teie nō te mau taʻata paʻari e tāmarū i te feruriraʻa e te tino. Il y a aussi pas mal d'adultes qui viennent, parce qu'effectivement, au lieu qu'il y ait le cercle. Rahi te feiā paʻari e haere mai nei nō te hoʻo i teie taoʻa squeegee. I au i tā rātou parau, rāveʻa mau teie nō te tāmarū i te tino e te feruriraʻa atoʻa. ʻIa rave anaʻe ʻoe i teie taoʻa i roto i tō ʻoe rima, e marū roa mai te feruriraʻa, e mea au roa. Les gens nous ont dit qu'ils étaient beaucoup moins stressés. Te faito naʻinaʻi o te hōʻē squeegee, tē hoʻohia nei 1000 ʻae farāne, e te haʻuti rarahi, e nehenehe tāna e tāpae atu i te faito 10,000 farāne. I te pae o te tūʻaro i Vairaʻi, ʻua tupu te haʻutiraʻa pūpuhi airsoft, ʻa tahi nei ʻa faʻatupuhia i te fenua nei, te tāʻatiraʻa Taishan Ops Airsoft. Haʻutiraʻa teie e au i te hōʻē tamaʻi i rotopū i te mau Titan e te pupu Spartiate. Tō mātou mau pāpaʻi veʻa Mere Teato e ʻo Thomas Chabrol ʻo tei tāmata atoʻa atu. Nō teie haʻuti e piti pupu, hōʻē fā, ʻia roaʻa te mātini tōpita i topa mai nā niʻa i te manureva tautau. ʻUa ʻahu mai te mau taʻata pupuhi i tō rātou ʻahu tāpuni i roto i te uru rāʻau. E haʻuti airsoft teie i faʻatupuhia i te ʻāua Vairaʻi nō Punaʻauia. Je rapprocherais ça du cinéma, là, pour le... E au teie haʻuti i te hōʻē hōhoʻa ʻāfata teata. Nā mātou i pāpaʻi i te ʻāʻamu, tuʻu atu ai te haʻuti airsoft i roto, e pupuhi ʻoe i te pōro ʻūrina. Te tahi taime e riro roa teie haʻuti ei tūʻaro nō te mea e anihia te feiā haʻuti ʻia tāpeʻa i te hopeʻa, ʻia ʻanaʻanatae maitaʻi rātou. Taui riʻi ia tā mātou mau haʻutiraʻa hopeʻa hepetoma i mātauhia e ʻaita e fā. Que de jouer, quoi. I roto i te mau pupu, ʻaita e faʻataʻaraʻa te taʻata, 30 tiʻahapa rātou i teie tāpati nei. Mau faʻehau i roto i te faʻatuhaʻaraʻa, mau taʻata haʻuti mātini roro uira, mau taote, mau taʻata hoʻo taoʻa, mau pairati. Te fā, ʻia fārerei hōʻē aʻe mahana te maoro i roto i te hōʻē haʻuti, nā roto i te faʻatura i te tahi e te tahi. ʻAita ʻoe e nehenehe e haʻuti, ʻaita te pōro ʻūrina e tānu atu i niʻa iā ʻoe. E ʻere i te mea māuiui roa, faʻaea ʻoe, hoʻi ʻoe i muri i te vāhi pūhaparaʻa i tīaʻi, oti anaʻe, hoʻi mai ʻoe nō te haʻuti. I roto i te haʻutiraʻa airsoft, tītauhia ʻia faʻahaʻehaʻa iā ʻoe, tano anaʻe ʻoe i te pōro, e faʻaʻite iho ā ʻoe. Nō reira, mea au roa nāʻu, e mea ataata atoʻa. E au roa nō te haʻuti. Fārerei mau parau hau. Paʻi mātou i ʻō e nau. ʻAre mea haʻuti. ʻAe, ʻae, te. ʻOia faʻaea nō fare e. I te fenua nei, numerahia 60 tiʻahapa feiā haʻuti pupuhi airsoft, e piti tāʻatiraʻa. Te tiʻaturiraʻa a te tāʻatiraʻa Taishan Ops Airsoft, ʻia rahi atu ā te taʻata haʻuti. E ʻere noa te feiā haʻuti airsoft tei tere mai i te ʻōpuaraʻa Phoenix, ʻua tere atoʻa mai te mau māʻona paintball, e toru rātou i roto i te pupu Phoenix Tahiti Paintball. Faʻaroʻo mai rā tātou iā Torea Adams, māʻona nō te pupu Phoenix Tahiti, uiuihia e Mere Teato rāua ʻo Thomas Chabrol. On a été invité par l'association Toa Airsoft qui a... ʻUa tītauhia mai mātou e te tāʻatiraʻa Toa Taishan Ops Airsoft nō te faʻaʻiteʻite i te haʻuti pupuhi paintball. Nā Farāni mai mātou, hōʻē ʻāvaʻe te ʻāfa teie nei. I ʻō, ʻua tītau manihini atoʻahia mātou i roto i te tataʻuraʻa nō Farāni, e ʻua manuia tā mātou pupu, ʻua haru mai mātou i te tiʻaraʻa piti o te mau pupu ʻaito nō Farāni. Mea teitei iho i te faito ʻaravihi a tō tātou mau taʻata pupuhi nō Tahiti. On a toujours du niveau en Polynésie. E ʻīraʻa te au ʻua ʻitehia mai te mau ʻaito nō te tataʻuraʻa Ball Trap, ʻo Rohena Adams nō te pupu nō Moʻorea tei haru mai te tiʻaraʻa mātāmua nō te tuhaʻa Open Height Overall, teie atoʻa te tiʻa i maʻitihia ai te taʻata hiʻopoʻa nō te heiva tūʻaro nō Pātitifa. Nō te mau piriʻa, Tuanua Degage nō te pupu Sporting Clay Club nō Tahiti te ʻaito, Simon Papai te tiʻaraʻa piti, Francis Sawford te tiʻaraʻa toru, ʻāreʻa nō te mau tuhaʻa mātuatua, ʻua haruhia mai ia te tiʻaraʻa mātāmua e Janos Conrad, Jean-Luc Montuel nō Raʻiātea te ʻaito nō te tuhaʻa Super Vétéran, Nelo Frogier nō te mau Master e Hitirere Poʻirau nō te mau piriʻa vahine, tā tātou ia e haʻapōpō maitaʻi atoʻa atu nei. E vahine mātau maitaʻihia ʻo Alan Ching i roto i te mau faʻaʻiteʻiteraʻa rautea, ʻaore rā i te mātete, nō te nehenehe o tāna mau tiare auditorium, hau i te 18 matahiti i roto i te ʻohipa faʻaʻapu tiare, i teie mahana hau i te 12 huru tiare auditorium tāna e tanu nei, i raro aʻe i tāna tamaru i Tautira, tōna parau haʻapaʻohia mai e Tauhiti Tauniua Musan. Te ʻuteʻute, te tārona, te ʻuoʻuo ʻaore rā te puatou, hau i te 12 tauatini fāriʻi tiare anthurium i tanuhia e Alan i raro aʻe i te tamaru tāna. Là où tu vois, il y a pas beaucoup de fleurs, c'est des fleurs coupées. 1000 mētera tuea faʻataʻataʻahia nō teie tiare, nō te fenua Marite ʻapatoʻa mai. Mes parents m'ont offert les tout premiers pots d'anthurium. Nā tōʻu mau metua i hōroʻa i tāʻu mau fāriʻi tiare mātāmua, mea nā ʻō te ʻohipa i te haʻamataraʻa, e te tahi atu mau tiare e ʻaita tāʻu ʻua hoʻo mai au, te toeʻa, mea anihia nāʻu i te tahi mau māmā i te ʻohi nō te tanu. Donner des rejets des variétés que j'en avais pas, quoi. E mai reira, ʻaere roa aʻenei tāna faʻaʻapu. I teie mahana, hau i te 12 huru tiare enracé tē ʻitehia ra i roto i te faʻaʻapu. Les couleurs des anthuriums, ça reste toujours, il y a rouge, rose, blanc, orange. ʻAita te mau ʻū i taui, te hōhoʻa ra o te tiare mea taʻa ʻē ia, tōna atoʻa tiē puna huero, e tōna mau rauʻere, tē vai ra te mea menemene, ʻaore rā te mea roa. Des feuillages arrondis, allongés. I mua i te tupu ruperuperaʻa o tāna mau tiare, e manaʻo iho ā ē, e pō te mahana ʻoia i roto i tāna faʻaʻapu. ʻAita roa atu. Je passe pas toute ma journée. ʻAita vau e ʻohipa nei i roto e pō noa atu te mahana. Terā rā tītauhia iho ā e ʻatuʻatu i te mau tiare, e hōroʻa te pape, te māʻa, tāʻu ia e rave nei. ʻA 18 matahiti teie nei tōʻu nā ʻō noa raʻa, e ʻia hiʻo vau, ʻua hoʻonahia tōʻu taime. On peut vivre avec, hein. Mātau maitaʻihia ʻo Alan i roto i te mau faʻaʻiteʻiteraʻa rautea ʻaore rā i te mātete. I terā hepetoma i muri, e ʻiriti ʻoia i tōna ʻūputa i te taʻata e hinaʻaro nei e hoʻo i teie mau tiare anthurium. E nō te faʻahope roa raʻa i te ʻēveʻa tāpati, tere riʻi tātou nā te mau motu i Raʻiroa, peu mātauhia teie e fārerei i te uahu nō te taiʻa ʻia topa anaʻe te iʻa, vetahi nō te taofe, e te tahi atu pae nō te hoʻo ia, hiʻo roa mai nā tātou te huru o te tautai ʻāiʻa, tō mātou pāpaʻi veʻa Pūnoa Tōtio tei tere atu nō mātou. Mai te mau poʻipoʻi atoʻa, rahi te mau taʻata ravaʻai i tae mai i te uahu nō ʻAvatoru, nō te tautai i te ʻoʻeo, te mū, ʻaore rā, te kito. Nō vetahi, e ʻimiraʻa moni teie nā rātou, e rāveʻa faʻatāmāraʻa atoʻa i te ʻutuāfare, mai iā Adelus Ratehuru. ʻAʻahia tāraʻa iho ā i te tiʻaraʻa i te uahu, nō te hī i te iʻa taofe. Mea ʻōhie roa nō te taiʻa, tāmau tāʻu e ʻāinu, tāora, tīaʻi atu ai. Teie mai, ʻo Papa Xavier, ʻua ʻite maitaʻi ʻōna te ʻōpope te tereraʻa o te miti. Nōna, tītauhia e hiʻopoʻa maitaʻi te miti, e ʻia māʻiti maitaʻi atoʻa te ʻāinu. ʻIa manuia te tautai. Ah, y a pas de secret, ouais, c'est juste là-bas. Mai te peu mea tano tā ʻoe ʻāinu e manuia te tautai. Tu attrapes. C'est le point de rendez-vous, en fait. I ʻō nei hoʻi te taʻata e ruru ai, hinaʻaro ʻoe i te iʻa, tāpapa i te uahu. Sur le quai, hein. Hau i te 1 hora i te maoro, ʻua ʻī te ʻāfata a Adelus te mau iʻa huru rau, ʻoʻeo, pāraʻi e te vai atu ra. E hoʻohia te tahi mau iʻa, ʻāreʻa, te toea e ʻōpere nā te mau fētiʻi nō te taufe nō teie poʻipoʻi. Terā hoʻi mā te atoʻa tumu parau e ʻōpani roa i teie nei veʻa tāpati nā tātou, māuruuru maitaʻi ʻoutou i te fāriʻi mai mātou ia ʻoutou nā i roto, maʻata mai i te veʻa reo farāni, rautihia mai te reira e Atena Milcam, e pōroʻiraʻa hopeʻa hoʻi mai ʻia vai noa te hau, te here e te aroha i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.